21 травня в Україні вперше відзначається День міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття. У кожного свій голос та серце в нас одне. Er bir adamnıñ özün sesi bar, amma yüregimiz bir. Er birinin öz avazi bar, amma gönlümüz birdir. Her kesin kendi sesi var, amma can evimiz bir. Κάθε ένας έσι δικό του φωνή, να μοιρασκούμστην ένα καρδία. Er kesin özü sesi bar, amma epimizin tek bir dane yüregimiz bar. Bár más nyelveken beszélünk, a szívünk egy ritmusra dobban. Голосов у нас шмат, а сердца одно! אצל כל אחד מאיתנו יש קול המיוחד שלו, אבל לב שלנו אחד. בעזרת השם, שהאחדות הזה יקרב את השלום וניצחון של אוקראינה. אמן. Hər kəsə hörmətdə birlik güclü millətin açarıdır. لكل فرد رأيه الخاص ولكن لدينا قلب واحد. Յուրաքանչյուրն ունի իր ձայնը, բայց սիրտը մեր մեկն է։ Всеки има своя глас, но сме едно сърце. თითოეულს საკუთარი ხმა გააჩნია, მაგრამ ერთი გული გვაერთიანებს. Jeder hat seine eigene Stimme, doch unser Herz ist eins. Meil on igaühel oma hääl, aga süda on meil üks. Kosako manush silesko glaso ta oelo amende si numayek. Avem voci diferite, dar inimile bat în unison. Κάθε εις έστω κότου daúš, a καρδία έχουν ένα. Každý má svoj hlas, ale srdce máme jedno. Dillerimiz ayrı, yüregimiz bir. Svatko ima svoj glas, ali mi imamo jedno srce. Každý má svůj hlas, ale srdce máme jedno. Україна усіх об'єднує.